Indonézia tomak. Foto, kan? Video, itu aja foto. Ami iha audiénsia hanesan Bapa. Ha'u mak husu audiénsia ne'e ba Prezidente da Repúblika, Prezidente da Repúblika deside nia mak hakarak mai iha Parlamentu, aproveita ba vizita, haree kondisaun Parlamentu nian, ema ko interview. Ne'e, Xefe de Estadu, se nia hakarak, nia bele husu reuniaun iha ne'ebé de'it, ne'ebé de'it. Ha'u nu'udar Prezidente Parlamentu, la iha kompeténsia ida para atur, mas labele mai iha ne'e. O restu nia substánsia reuniaun ne'e, ami audiénsia baibain. Ko'alia ba asuntu de Estadu nian. Liuliu tanba dólar fuan tan, ha'u ho delegasaun ida ba Indonézia, ba vizita DPR. Ne'ebé ha'u husu orientasaun. Husu orientasaun i pontu ruma ne'ebé liga ba asuntu de Estadu nian ne'ebé ha'u bele ko'alia ba. Ha'u entrega ba Prezidente. Boa tarde, hanesan señór Prezidente hatete, ha'u hakarak mai duni hemu kafé ho Prezidente, i sai, meiu ho ministru ba, ha'u hatete, hakarak ba Detoni office. Se mai labele, i tantu señór Prezidente Parlamentu Nasionál vizita ba Jakarta, ho Parlamentu Indonézia, i ko'alia buat balu, husu ba briefing ba Prezidente, para bele halo briefing ba kolega Prezidente Parlamentu Indonézia, kona-ba relasaun Estadu rua ne'e, follow up ba vizita ne'ebé ha'u horisehik, ha'u hasoru Ministru Fidelis, ke ba Jakarta, depois liu ba Roma, ho Ministru Finansas, Rui Gomes, ho Ministru Joaquim Amaral, presizamente para haree oinsá halo seguimentu, follow up ba akordu ne'ebé Timor-Leste halo ho Indonézia, ho daudaun, i oinsá ita hahú prepara para halo follow up ba propostas ne'ebé Prezidente Widodo halo em termos de kria parke industriál iha fronteira Timor-Leste, NTT, i halo zona komérsiu livre iha Oekusi, 10 kilómetru tama ba territóriu Indonézia, 10 kilómetru tama ba Oekusi. I tanba Prezidente Joko Widodo, nia la'ós ema ida ke gosta ko'alia de'it. Nia ko'alia, ita ko'alia, halo hetan simu ideias ne'e, i hakarak haree implementasaun. I tanba prosesu ne'e adere ba, rabat ba territóriu Indonézia, NTT, entaun, governadór NTT mós nia ansi mós atu haree oinsá ita hahú ko'alia konkretu ona kona-ba prosesu rua. Liuliu Ministru Randolo, halo brief ba Primeiru-Ministru semana pasada, i sei ko'alia mós ho doutór Mari Alkatiri, halo tolo maun Xanana, nia reuniaun regulár, mós sei halo brief, buat ne'e kestaun Estadu. I interese ba Timor, ba ita-nia dezenvolvimentu, ba ita-nia ekonomia, ba ita-nia modernizasaun. Ita besik atu tama ASEAN, se ita la halo buat ruma ho kriatividade, ho audásia, ikun liu. Ne'e duni maka ha'u mós halo krítika prezidente, nia kolega sira iha ne'ebá, Sukari, Indonézia, Indonézia, sira fali maka prezidente konsege ko'alia ho kolega sira Parlamentu Indonézia kona-ba inisiativa de fraternidade umana. Timor-Leste, primeiru estadu ke liuhusi Parlamentu, adota rezolusaun Parlamentu nian kona-ba fraternidade umana, dokumenta no Papa. I iha tempu badak Amu Papa bá Kazakstan, konferénsia relijioza boot iha ne'ebá. I rona ke Kazakstan parese ke mós atu asina dokumentu ne'e, dokumentu nasionál. Portantu, ne'e inisiativa iha Parlamentu iha dia 19 de maio, ne'e, kuandu Parlamentu adota rezolusaun para deklarasaun sobre fraternidade umana. Ne'e inisiativa Amu Papa ho grande imã Cairo. Entaun, ne'e mak ko'alia, rona mós, briefing kona-ba instalasoens Parlamentu nian, ha'u espera ke 2023, ha'u rua konstrusaun Parlamentu foun ita-nian. Obrigadu. Prezidente, ha'u iha asuntu seluk ida karik ami mós xefe Estadu nian, relasiona ho aplikasaun TIR ne'ebé desizaun tribunál nian ba iha artigu 29. Ne'ebé ke ho mesmu opiniaun xefe Estadu nian liga ho kazu ida-ne'e. Merese ka lae, tanba antes ne'e iha ema lubuk ida ne'ebé ke tenke ser kumpre pena. Bom, ha'u nu'udar xefe de Estadu, ha'u labele komenta desizaun balu, prosesu ke nem sequer konklui, i ha'u seidauk hatene loloos informasaun kompletu kona-ba ida-ne'e. Tantu ne'e duni ha'u labele komenta, komenta de'it ba ka, ne'e sei kualkér grupu presiona. Apelu ba ita-nia joven sira, evita droga, evita droga, evita droga. Ita bele hatete mós, evita tua, evita álkool, i evita tabaku. I mas prontu, evita tabaku, evita álkool, bele demais ona. Valga, evita buat hotu ona. Mas droga ne'e mak aat duni, tabaku mós aat duni. Mas ha'u labele hatete evita tabaku, fuma mós ona, fuma tabaku númeru 1 iha Timor. Ne'e, iha ne'e ohin ha'u nunka ko'alia kontra tabaku. Nia la liga tan. Nia fuma barak, mas nia saúde di'ak, kontente nia, bom kuidadu saúde. Mas nia saúde di'ak. Agora, ha'u pergunta kona-ba asuntu ne'ebé ohin prezidente ko'alia. Asuntu seluk, rai lalai ba Prezidente, karik iha informasaun ne'ebé maka ohin konsege asesu katak, bainhira delegasaun husi órgaun soberanu sira-nian ba iha Roma, sei hasoru malu ho Amu Papa iha 25 de agosto tinan ne'e, jadi Amu Papa hakarak halo enkontru ho órgaun soberanu Estadu Timor-Leste nian. Husi Parlamentu Nasionál sei partisipa karik, oinsá husi parte órgaun soberanu Prezidente Repúblika nian. Ne'e, ha'u kleur tiha ona komunika ho nunsiatura ke ha'u la bá, ha'u husu ba maun Bob Xanana, maun enviadu espesiál prezidente nian, xefe Estadu, governu, elementu governu nian bá, parlamentu, portantu, Estadu Timor bem reprezentadu. I se iha enkontru ka lae entre privadu ho Papa, ne'e ha'u seidauk iha informasaun. Reprezentante núnsiu, se akontese audiénsia, ne'e, ho Vatikanu, deve ser, ha'u, ho delegasaun Timor. Ya. Obrigadu. Ha'u partisipa iha serimónia. Sin, ha'u diskursu. Mensajen. Portantu, bele hatete parabéns ba, primeiru, ba ita-nia valentia orijinál, ne'ebé luta kedas 75, sira sobrevivente, entaun, nessa era, não, mas agora falo, terceiro tanto, mira, ke sei moris, parabéns ba sira, ke jornada ida naruk tebes. I valentia nia istória, istória glorioza, ne'e? I ezérsitu aqui hetan derrota dala barak, ne'e normál, iha tempu luta. Dala ruma ita hetan derrota, depois reorganiza, i reorganiza ho forsa liután, ho intelijénsia liután. Portantu, parabéns ba sobreviventes, pioneirus valentia sira. I parabéns ba ita-nia Forsa Armada moderna, ke hahú iha Aileu, iha 2000, 20 anos por dia, Forsa Armada ke di'ak, ita bele orgullu, haree sira-nia profisionalizmu, sira-nia komportamentu, esse ezérsitu modernu i efikás. Obrigadu. Obrigadu, Pak. Obrigadu, tá. Obrigadu.